วัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนคะสะพานเลียบชายทะเลเมืองชลบุรีนะคะวันนี้อากาศก็สบายๆนะคะไม่ร้อนนะคะแล้วก็ไม่มีแดดด้วยเหมือนกับครึ้มๆออกแนวจะแบบครึ้มๆฝนนิดนึงนะคะแต่ว่าโชคดีมากที่ฝนไม่ตกนะคะสะพานตรงนี้นะเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนะเห็นไหมคะด้านหลังนะคะก็เป็นสะพานที่มีระยะทางประมาณ4 กิโลเมตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปเลยค่ะYou come from, I wanna know the way that you're moving, it's hard to move on. I can't help but feel what I feel for you, baby. I know we just met, but I hope you ain't taking. Senorita, I wanna get to know you. You got that kind of flavor that I just wanna taste and come back around, baby. I'm burning up like fire. Your heart's a brand new wire. Together we can run this motherfucker down. Where did you come from? I wanna know the way that you're moving, it's hard to move on. I can't help but feel what I feel for you, baby. I know we just met, but I hope you ain't taking. Senorita, I wanna get to know you. You got that kind of flavor that I just wanna taste and come back around, baby. I'm burning up like fire. Your heart's a brand new wire. Together we can. Senorita, I wanna get to know you. You got that kind of flavor that I just wanna taste and come back around, baby. I'm burning up like fire. Your heart's a brand new wire. Together we can run this motherfucker down.ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางกันมาสุดแล้วสะพานที่เราเดินมาทางมาเมื่อกี้อยู่ด้านหลังนะคะจบเรียบร้อยแล้วค่ะระยะทาง4 กิโลเมตรนะคะแบบว่าอากาศสบายๆนะคะเราก็อยู่บนซันลูปเราเห็นหมดเลยนะพิมพ์เนาะใช่ค่ะเราเห็นหมดเลยว่าใครทำอะไรตามข้างทางก็จะแบบว่ามีคนเซลฟี่กันเยอะมากตลอดทางเลยนะคะก็ถ้าสังเกตดูเมื่อกี้นะคะโอเควันนี้นะคะลาไปก่อนบ๊ายบาย